di na mangoloi raja i malambok pusu, di na mangaloi i angka pangidoan nami amang na ombas on. Raja nami, raja bolon, sai tinembak inna dua hona. Alai marsomba hamu sampulu jari-jari, pasumpul simanjujung. Raja nami, songon na didok raja i annon, siap mamirik, siap mamulak. Palias raja nami. Na tangkas do boto hami, sangap do raja i, Raja Manurung. Tangkas do bege raja nangkaning, boru Sitorus do na hualap. Jadi huantusi do roha ni angka burju ni angka hulahulangku na rasa on. Angka na lagi do ho marboru. Jadi raja nami, mauliate ma di pangundukmuna apala na ombas on, nunga i tu di hamu, i ma di na roha ni patua hata ni anak nami. Raja nami, unang pola nian do hami goja, raja i na laho pamulakhon tikar, na laho tulan nami. Raja nami, apalagi ma di angka tano parserahan on, tangkas do boto hami, godang di angka kesibukan, dohot di angka nantulang dohot tulang nami. Pangidoan nami tu raja i. Las tatarimaon ma na raja nami tu na mangarangrangi angka ulaon na laho sipatupaon nami. Mangulahon adat ni ompunta sijolojolo tubu i, marhusip-husip na gogo ma i raja nami. Sidok do hami. Antong mauliate ma amangboru. Didok amangboru, las dison ma hita na mangarangrangi ulaon hatulangan nami, amangboru. Tulang. Ai di sumpa bolakku. Jalo ma amangborunta i, na marhusip-husip na gogo i, na papaulakkan, na pola pe na kubenna. Jadi mauliate ma amangboru. Hatahon amangborungku ma, gogo-gogo ma hatahon. Alai na i ma husip amangborungku. Mauliate, partingkian ma sahat amangboru. Gabe ma tulang na burju. Jadi raja nami, tangkas do i ma di hami dos ni roha nami na marhahamaranggi. Tarlumobi di suhut ulaon nami, boru ni raja i, boru Siregar na di Siamunghon. Nunga parjolo di tulang damang i dialap Tuhanta. Alai nang pe songon i, idaon Debata do di dainang on gogo. Ingkon sahat do taruhonon ni dainang on di angka ianakhonna on, hot di angka parsaripeonna. Jadi raja nami, di dos ni roha nami, pangidoan nami, anggo ulaon i do raja nami, di alaman nami ma, didok ma on di taruhon joloan. I ma jo parjolo pangidoan nami, alai raja nami, ala di bona pasogit do raja nami, di huta Sibolga. Dong ma dainang on, ndang mudar dope sahat. Jadi i ma raja nami, di pangidoan nami, di alaman nami ma anggo ulaon. I ma jo parjolo pangidoan nami. Mauliate ma amangboru, anggo i langsung ma hupilali, hupilali hami ma i di alamanmuna ulaonta. Songon i ma amangboru. Mauliate ma raja nami, raja bolon. Ingot do hami di tona ni ompunta sijolojolo tubu i na mandok. Molo mangoli na anak pasahat do Sinarok, molo boi ro boru salomo antong boi. Antong raja nami. Songon i do hami nangkaning. Gogo do husiphononku tu raja i. Taringot tu sinamot na naeng sipasahaton nami tu raja i. Raja nami, raja bolon. Pangidoan nami ro tu raja i. Siseri manombahon i ma hami tu raja nami. Siseri mangalehon sinamot na gok hataruhon nami tu raja nami. Sidok do hami tu raja. I do ate amangboru. Siseri mangalehon, siseri manombahon ma hamu di sinamot ni boru nami. Tarsongon i amangboru. Betul. Alai ingot raja nami da, songon i da siseri ma tulang. Hepeng ni rupiah di Indonesia do raja nami. Ate. Gabe, gabe. Mauliate tulang. Jadi anggo si ampak na opat dohot hatudoan i tangkas do pasahaton ma amangboru. Pos roha ni raja i. Sahat do angka panandaion. Mauliate ma amangboru, molo on tong do paliatonku pangkataion tu hami na marhahamaranggi, tarlumobi manjalo pandapotan tu raja ni boru nami, amangboru. Gabe tulang. Antong mauliate ma, songon i ma di hamu raja ni boru nami. Di pangidoan ni raja ni parumaenmuna, amangboru nami. Siseri mangalehon ma nasida, siseri manombahon. I ma sinamot na naeng sipasahaton ni nasida. Antong, hupasahat hami tu hamu raja ni amangboru na partingkian. Baen hamu pandapotmuna. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Nunga tung tangkas dibereng hami pangkataion-muna tu hami dohot pariban. Maksudni, sehingga tiur sude pangkataion-muna. Mardomu tusi, songon dia ma apala dumenggan, baen hamu lewat tu angka na naeng ro. Suru hamu hami. Rade ma hami mangulahon. Di ma sangkap ni boru. Antong mauliate ma di hamu raja ni boru. Molo hurang do sipasahaton ni amangboru nami, rade do mandapoti. Mauliate, marhapus roha. Songon i ma di hamu raja ni sahuta, antong masisada hata ma ate. Di hita na marhaha. Pasahat ma jo tu nasida, tu nasida. Di hamu raja ni sahuta nami, di pangidoan ni amangborunta. I ma sinamot ni borunta, sisada mangelekhon ma nasida, sisada manambahon. Baen hamu pandapotmuna. Horas jala gabe, Amang. Horas jala gabe ma, mauliate ma. Sisada pandok ma ate. Songon i ma di hita na marhaha-maranggi. Tong ma, sisada hata ate. Antong mauliate ma, amangboru Raja Siringoringo. Nunga hubalian nangkin pangkataion on tu raja ni boru nami, suang songon i di raja ni sahuta nami, tarlumobi di hami na marhaha-maranggi. Amangboru, didok natua-tua, dua do inna pat ni manuk paturekrek, maju tu jolo, mundur tu pudi, manlisik, manlisik. Tangkas do pamotohononku tu amangboru, angka tulangmu na hundul di jolo. Ndang nunga pola hundul di hepeng on. Alai tong angka tulangmu na pudian, tarlumobi di suhut nami, porlu sihundul. Antong amangboru, hata amangboru ma sadia na sipasahatonmuna. Mauliate. Mauliate ma raja nami. Adong do di tondi hata ni natua-tua na mandok, ndang suda ari na mangkaramui tang tu hulahula. Lak bentok portibi anggo tong tu hulahula ndang na marnasai. Alai raja nami, apala do pasok di sangkap ni raja i dohot di hulhul ni raja i. Tarlumobi di sangkap ni boru ni raja i. Tangkas do tong ingkon pasahaton nami do i ma sinamot ni boru ni raja. Nasa tolap ni gogo nami di bagasan sangkap dohot holong. Raja nami, raja bolon, molo tung so sadia be na boi tarhusiphon hami, apala do pasok, las ma roha ni raja i. Husiphon hami ma gogo raja nami ate. Olo, amangboru. Godangna 70 juta rupiah ma raja nami, hepeng ni Indonesia. Disi ma hormona, disi ma ringgitna, disi ma nang serena. Sisedi mangkatahon i ma hami raja nami. Sidok boti hami. Mauliate ma amangboru, di sinamot ni boru nami na sipasahatonmuna 70 juta. Molo au na singkop ni gabe hudokkon amangboru. Pos do rohangku di amangboru nami Raja Siringoringo, anak ni gaja na tupak ni horong, angka anak ni raja romo jala pahompu ni na mora, angka na marhata roha. Alai na di sebelah sini boru nami, hupasahat ma jo martingkat tu nasida ate. Gabe tulang. Songon i ma di hamu hasuhuton bolon. Tangkas do i ma sinamot ni borunta, sipasahaton ni amangborunta 70 juta. Hata ni natua-tua na mandokkon, lasiak na rata binahen tu panuturion. Hata pe na dipasahat angka raja, tong do hasuhuton panuhunan. Partingkian pasahaton, mauliate. Mauliate ma di hahadoli nami. Hata ni na matua do na mandok, bulung ni dangkana do bulung ni rantingna, alai sada do bonana. Hata ni hahana do hata ni anggina, asal manauk sian dos ni roha. Nuaeng pe hahadoli, nunga sian dos ni rohanta. Ho do raja na pinajolo, na laho manungkun mangelek amangborunta Raja Siringoringo, i ma di sinamot ni borunta. Nunga dibaen ho nasa gogo, molo dung suman di roha, hami pe tong sian paidua ni hasuhuton, nunga tung las roha nami, ulaon damang ma. Antong mauliate ma, bapa uda na tua, mauliate pos pe roha. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami, ima sinamot na naeng sipasahatonmu tu hami 70 juta. Hata ni natuatua ma tong na mandok on, sinamot ni na mora ma i sitongka halobian, sinamot ni na pogos ma tong i sitongka hahurangan. Asa pola inna malipik ongkong parbabang, horas tong parsinamot na otik, gabe tong parsinamot na godang. Mauliate ma amangboru, hugabehon hami jala hurophon hami amangboru. Alai amangboru, atik dia adong sipangidoan sian hami, tulangmuna marga Manurung, rade do hami pasahathon. Mauliate. Hulahula nami raja i Raja Manurung. Tangkas do huboto hami raja nami, mual na tio do hamu na rege do di Pitan Pasu. Hulahula na burju do hamu, hulahula nami raja nami Manurung. Jala na girgir na tongtong mamasumasu. Jala na pos do roha nami raja nami di uli na lagu mula di burju ni raja i. Sude do hami tong pasupasumuna marhite ulos herbang. Ris ma hami na raja nami, hami Siringoringo, se annon holan se kepala desa, dia do. Sipuluh dua kepala desa do ya. Nah, lumayan do, godang sude ma hami raja nami on. Ulos siap sude do hami do. Mauliate ma di hamu amangboru nami, ima di pangidoanmuna tutu di ulos herbang na sipasahaton nami. Aek na tio tutu amangboru na riamrong di Pitan Pasu. Hulahula na burju do hami marga Manurung, angka na girgir martangiang jala pasahathon hata pasu. Alai tangkas do pangidoan amangboru. Angka na tulangmuna i dung di pudi na iboto be martolopi. Molo na di huta, mungkin alai sian on do ro ujung ni inang ulaon on las hita. Jala molo boi pangidoan nami amangboru, 15 bulung ma sipasahaton nami. Alai molo tung pe pangidoanmuna ginjang i, tong do na di hami pasahaton amangboru. Gabe ma tulang na burju di hata ni ulos herbang i nangkaning i. Nunga las roha nami raja nami. Antong mauliate ma, 15 bulung ma na boi tarpasahat nami. Alai boi sahat ma rohamu, pasahaton nami ma annon tu hamu ulos tinodo sadari. Songon i ma pangidoan nami, las ma roha nami amangboru. Gabe tulang. Antong mauliate ma. Mate, ina udah 15 bulung ma. Songon hata nami nangkin sipasahatonta di bona pasogit annon ate. Antong taruti ma amangboru, songon dia angka konsep tu angka partingkian, pasahat ma be amangboru. Jadi mauliate ma tulang. Jadi ala kebetulan ala ni bona pasogit do antong ulaon on. Jadi molo tung pe annon tulang adong di angka perubahan, asa sarupa hita, ai au pe Jakarta on do, kan. Jadi boi annon tetap berkomunikasi di bona pasogit. Mauliate amangboru. Jadi raja nami, na parjolo hatahon nami tu raja i, songon parjuhut ni boru ni raja i, na marmiakmiak ma raja nami. Taringot tu angka parjambaran annon mamereng ni lapangan ma raja nami. Gabe, gabe. Asa tongtong hita marsipaolooloan di bagasan sangap dohot angka las ni roha. Raja nami, taringot tu ulaon sadari, nangkiningan tong ma songon na masa di huta annon. Ai di huta pe kan tong hira isan boi taulahon songon na di Jakarta on. Di bona pasogit ma antong ulaon sadari. Jadi na songon dia pe na partonggo raja nami, tong ma rap marsiantusan hita. Ate tulang. Gabe amangboru, gabe. Jadi taringot muse tu angka tintin marangkup annon di dos roha ni tulang. Molo tung pe annon didok pardua sada, halashon na tulang ma. Molo tung pe didok sada-sada, tong halashon na tulang. Gabe amangboru. Jadi taringot annon di haroro ni raja i, tangkas do tong jaloon nami hamuna di bagasan tonga ni alaman nami. Raja nami, anggo undangan na naeng sipasahaton nami tu raja i, ala disan nunga adong di bani patupa songon na di Jakarta on. gedung pertemuan. 150 KK ma pasahaton nami tu raja i. Sidung boti hamu, Tulang. Mauliate. Jadi songon i ma inna, uda. 150 KK ma inna tu hita undangan i, tu manurut i. Tanggapi on ma i. Mauliate ma. Boha, boha ma i, bro. Adong husip-husip tulang ke dok ni nama. Taringot tu pinggan panganan dohot ulos-ulos sadari, ba hira sarupa do inna songon na di Jakarta on. Marsitariparan. Ate do inong ate. Nah, i do. Jadi marsinangkohi tangkana ibadah tadi. Antarina ma na rohangku, Tulang, molo di partingkian annon di pamasu-masuon HKBP Sibolga Baru, pukul 10.30 manang 10.30, tanggal 7 bulan 8 2025. Tanggal 7 bulan 6. Gabe hubaleleng ate. Bulan 6, isi las isi ma dohot pesta. Taringot tu boras pir, raja nami. Bangke oda lah, tung boras pir annon, raja i. Siap, tonga-tonga nami. Alai, ba di dos ni rohanta i, di angka pardalanan ni annon, songon ulaon sadari, ba na bangga i antong, na sian hulahula ni raja i, ba di raja i ma i. Jadi, ate ma, Tulang. Jadi hampir sarupa do tong. Taringot tu boras pir i. Jadi annon ba tung pe annon hami na mandongani boru ni raja i marsalo sian hulahula ni hulahula i dan hulahulanta. Anggo na mambahen i hami do tong, raja nami. Jadi alai anggo molo di haroromu i annon, ai molo di Jakarta on hita, ndang adong pala hita mambahen udan ni tandok molo hita pamuli boru kan, ndang pala i. Alai molo di huta annon, raja nami, ba raja i ma na patupahon di hamu annon ninna. Tarsongon i ma. Annon ba marpanangkasi ma do raja i tu angka dongan tubumuna di bona pasogit ate. Gabe, amangboru. Olo. Asa aha, seimbang annon angka adat i, unang gabe salaon hita na Jakarta on kan. Jadi mauliate ma, amangboru. Di rohangku, ala kebetulan di bona pasogit do au. Memang sangat-sangat beda do tu Jakarta. Olo, olo. Pangidoan komunikasi ma tetap namborungku. Olo, olo. Inong-inongku ate. Kebetulan pe holan salah i do on ma. Ayo jam ma tong namboru i tong. Bapa ina mangulahon adat ate. Parsatusan ma hita, na jelas anggo ulaon i sai lalap do hurang. Asal ma tabaen hurang, apalagi do pangidoan ate. Antar songon do sidohot amangboru, tarsingot tu angka pardangan i do. Tong songon na taon paramplok do namboru. I do songon i do. Songon i do. I do. I do tu karya lama ma. Songon i ma, songon i ma. Jadi masalah terlebih angka suhuton dison. Masalah tu dengke dison, ai molo di hita on di Jakarta on cukup do holan dengke tudu-tudu i. Sai molo di huta on, ate na adong di angka na marhahamaranggi on kan, inda sada-sada, sada pasahaton, kan? Jadi annon, ndang pola ra hata on, hata on, tanda zona ate, Tulang. Annon, di hami angka hasuhuton ma ate na, i do langku-langku nai. Na umbagakan do? I do, i do. Jadi tulang. Asal bagakan tulang. Angka huboto. Sarupa angka naung ditinggalhon do hamu na dua. Kan? Alai pos roha i na tulang. Huboto marpanungkun ma na tulang, apalagi tu angka na tua-tua na di bona pasogit. Jadi tarsingot di dengke na tulang annon, husip-husipmu na dua ma annon, na satia godang annon patupahon ni na tulang annon, na laho pasahatonmu tu hami. Ate na tulang da? Ai dison do hana na tulang, molo dos do hamu na dua, antong di anakhonta baruan, denggan ma. On do mulai ni angka hasangapon. Na tulang da, adong na hurang lobi didokkon, anjunan tulang da. Mauliate ma. Jadi ma tulang. Tau di tulang ma. Jadi mauliate ma amangboru. Didok rohangku, molo tung pe angka na taringot on, boi ma komunikasi. Kebetulan nga irap sintua i, nga pas tu jam na sintua i sampai riban. Ya, bisa, masih kok komunikasi. Masih kok, amangboru. Boi ma komunikasi hamu na muda ate, di angka na hurang ate. Ala kebetulan dua rapat sosok tu. Jadi, didok rohangku, paingothon. Ya, kata mereka, di sana jauh, tadi boru nami. Boru nami, dohot bere nami, di sana jauh. Piring. Calon pengantin. Piring. Dia piring. Jadi, sekali dulu. Ya. Jadi, seperusan ini, ini namanya. Jadi molo di Jakarta on, husik-husik na gogo do goarna. Jadi ndang porlu iboto raja on na sai pasahatonmu tu tulang. Songon patujolo ni sinamot. Alai na didok pudun saut, manang pernah di manata sinamot, hatahonon ma i di joloan ni raja, i ma sinamot patujolo. Jadi annon i, jadi husik-husik muna dua ma i tu tulangan.